Hai teman-teman, salam istimewa dari Jogja. Kali ini bareng aku Bambis. Akhirnya setelah sekian purnama, kalian bisa bertemu dengan saya lagi. Nah, sebelumnya saya mau terima kasih dulu buat teman-teman yang udah dukung channel kita, yang udah subscribe channel kita. Terima kasih banyak. Dan buat kamu yang lagi nonton video ini dan belum subscribe, wajib banget klik tombol subscribe dan juga nyalakan notifikasinya. Oke, kita akan ngebahas tema tentang pink. Dan di belakang itu udah ada box dari Fantech Gaming Gear namanya Sakura Edition. Isinya udah ada di sebelah saya. Ini adalah gaming gear set, jadi isinya banyak banget. Kita absen satu-satu. Yang pertama ada keyboard mechanical MK852 Otemo Blue, jadi dia clicky, nyaring gitu. Terus yang kedua ada mouse X17 pink. Sebelumnya di pasaran udah ada tapi warnanya hitam, dan ini Sakura Edition jadi warnanya pink. Selanjutnya ada mousepad yang gede banget kayak tablak meja buat si mouse dan juga si keyboard. Masih satu tema sih, abu-abu soft gini. Tetap ada aksen pink-pinknya juga Sakura Edition. Selanjutnya ada headset Captain 7.1 surround RGB, asik, pink juga total. Yang terakhir ada buat naruh si headset ini, ada headset stand tower AC301, dia juga total pink. Nah, dari lahirnya si Sakura Edition ini banyak teman-teman yang minta buat kenapa sih nggak juga ngerakit pink gitu, biar ada temennya si Sakura ini. Jadi di episode kali ini kita akan ngecoba ngerakit PC yang total pink, atau enggak mendekati lah, bisa masuk temanya sama si Sakura ini. Jadi setelah ini kita akan turun ke bawah. Di bawah itu ada toko Jawara PC. Kita akan nyari spek yang bisa masuk ke tema pink kita kali ini. So langsung aja kita turun ke bawah dulu. Oke teman-teman, kita akan nyari komponennya di toko. Yuk. Kita turun. Halo Mas. Apa jenenge? Februari. Oh, Februari. Valentine. Oke, ini dia teman-teman tokonya Jawara PC. Sekarang apa ya? Yang pertama kita akan pilih prosesor dulu. Kita pakai Ryzen 3 3100. Oi. Halo. Mau bikin apa? Kak Diki. Kita mau ngerakit PC, temanya pink. Tema pink. Kira-kira ada ide nih. Apa? Bisa pakai motherboard ini nih, cocok. Wow. Pengen pink. Pas banget. Ini baru kemarin. Kemarin rilis ya teman-teman. Terus apalagi ya kira-kira yang temanya pink? Oh ya, cooling. Sebentar. Kita baru kedatangan cooling juga dari Dark Flash. Twister wow. DX240 ARGB. Pink banget. Pink. Sini. Oke, kita udah dapat dua yang pink banget. Terus yang paling mencolok juga ada juga nih casing. Kita ada casing nih, ada kelas ini. Terus ada yang Fantech. Nah, tinggal suka yang mana nih? Yang depannya pakai yang depannya. Pakai itu aja kali ya. Pakai yang kayak gini aja. Kita siapin. Terus peripheral lainnya kayak RAM, SSD, mau Oh iya. gimana? RAM-nya pakai yang RGB aja deh biar nggak. Pakai RGB. Ini kita ada yang putih, ada yang hitam. Cuman kayaknya matching yang putih sih nanti. Enggak sih. Kontras. Tapi RGB-nya dikit doang. Pakai yang gede aja, pakai yang Nox. Pakai yang Nox. Oh, ini cocok nih. Pakai yang Nox. RGB-nya gede. Oke, sip. Terus untuk SSD kita nggak pakai kabel-kabel, jadi M2 aja itu. Mana? Pakai yang M2. Wah, pilihan yang tepat. Kelihatan rapi, clean. Yes. Keep. SSD. Terus yang kurang? Karena prosesornya nggak ada IGP, jadi kita pakai VGA. Apa ya, Mas? VGA yang cocok apa nih? Mau pilih yang mana? 3080 kali ya? Enggak. Ntar over budget. Yang benar. Mau pakai yang mana? Pakai 1650. Yang DDR6. DDR6. Yang mana ya? Ventus. Yang mana? Itu loh, Kak. Tengah. Ini. No. Ini? Sebelah. Ini? Lagi. Sebelahnya lagi. Ini DDR6. Oh, tidak, itu bukan Ventus. Bukan Ventus, yang ini ya berarti. No, sebelahnya tengah-tengah, Dik. Yeah. Oke, kita dapat semua komponennya. Apa lagi ya? PSU dong. PSU yang cocok juga nih kalau suka yang bling bling.
kita ada Aerocool Lux 550. Ini Oke. bisa disambungin ke motherboard juga, bisa dikontrol, ada kontrolernya juga. 80 plus Klip-klip. bronze. 80 plus bronze pastinya. Oke, udah pakai ini. Kalau yang ntar dibawa naik kita Oke, rakitin siap. ya, Mas.
Ini udah jadi, pink banget dari luar, di dalamnya nggak terlalu pink, tapi coba dulu kita nyalain. Wow, di sini pink semuanya. Oh ya, tadi off the record udah jadi PC-nya dan terjadi kekosongan di depan dan juga di depan dan juga di belakang. Jadi saya turun ke bawah nyari-nyari dan dapat fan 3-in-1 dari Darkface. Bisa disinkroniskan juga. RAM-nya di sini RGB, nanti kita diatur lewat softwarenya Astrok yaitu Polychrome, bisa semuanya kita atur jadi pink total. Kayaknya ada yang ganjel ya teman-teman. Semuanya udah pink, tapi di tengah ini warnanya biru. Kenapa ya? Belum ditetel. Ditetel tuh bahasa Indonesianya apa sih? Dilepas teman-teman. Yuk kita lepas, ini adalah momen sakral, jadi harus diperhatikan. Cus sini. Dan oke, dari bawah kita mulai yang paling luar dulu. Ini adalah momen mendebarkan. Ya. Oh yeah. Satu. Kelihatan bedanya kan, jadi lebih bening kan ini. Terus dia magnet, jadinya gampang banget dibuka tutup teman-teman. Ini di sini ya. Wow. Wow, ini agak keras. Perlu tenaga kalau ini ya. Apakah saya kuat? Harus kuat. Oh my god. Ini kalian nggak bisa kalau belum sarapan. Wow. Separuh jalan. Dan sebentar lagi semua akan selesai. Oke. Dua finish, beda banget kan? Sekarang tinggal yang isi dalamnya. Sini lebih deket. Oke teman-teman, semuanya udah pink. Motherboardnya juga kelihatan si pink Steel Legend-nya itu. RAM-nya juga RGB kelihatan, tapi si tengah ini masih biru. Coba kita tetel ya. Ini dia momen-momen yang sakral. Kelihatan banget dari biru ke pinky. Oke teman-teman, PC udah jadi, udah clean dan bening. Nanti abis ini saya akan minta tolong teman saya buat nge-tweaking biar lebih optimal, dan setelah itu kita akan coba benchmark biar tahu seberapa performa si Pinky ini. Jangan kemana-mana. Oke teman-teman, tadi saya diminta Babis untuk nge-tweaking tipis-tipis, mengoptimalkan PC Pink yang baru dia rakit. Ini menggunakan Ryzen 3 3100, 3,6 GHz base clock-nya, 3,9 GB boost-nya, 4 core 8 thread dengan sebuah motherboard B450M Steel Legend, tapi ini yang Pink Edition. Dan tadi ketika saya masuk BIOS dengan menekan Del atau F2 tadi ketika menyalakan PC ini, saya sempat shock teman-teman, karena ternyata BIOS interface-nya juga berwarna pink. Saya belum pernah nemu ini interface BIOS warna pink. Backgroundnya pink muda dan tulisannya pink ngejreng. Oke, kita akan apain? Ini 3,6 base clock, 3,9 maksimum boost-nya. Kita akan mencoba ngeset dia di 4 GHz flat ke 4 core-nya. Dan kita akan atur V-core-nya untuk bisa berjalan stabil di 4 GHz. Kita lihat di sini menunya di offset tweaker kita buat manual, dan CPU frekuensi juga kita atur manual ke 4000 MHz. Lalu kita akan coba setting di 1,15 volt untuk V-core-nya. Untuk memori kita menggunakan Apacer Knox 3200. Kita nggak akan utak-atik, cuman kita akan load XMP-nya aja supaya dia bisa jalan 3200. Tanpa load XMP dia akan berjalan hanya di 2400 MHz aja. Tapi ketika kita load XMP-nya dia akan jalan 3200, dan otomatis juga voltase RAM-nya naik ke 1,35 volt. Untuk yang lainnya menu tidak ada yang kita otak-atik. Menu yang lain juga kurang lebih sama dengan motherboard B450 Astrok yang lain. Yuk, abis ini kita choose benchmark teman-teman.
Oke teman-teman, barusan kita saksikan hasil benchmark dari settingan teman saya tadi. Prosesornya udah jalan 4 GHz dari maksimal boostnya 3,9. Kemudian RAM-nya kita load XMP 3200 sesuai dengan kardusnya, itu tulisannya 3200 MHz CL16. Kemudian VGA-nya kita default aja. Dari settingan-settingan itu kita buat main game tadi Assassin's Creed Shadow of Tomb Raider dan juga Genshin Impact, kita dapat FPS 50 sampai 60 dengan setting high dan juga resolusinya Full HD. Suhunya juga buat main game dapat di angka 50-an. Buat render tadi kita coba juga dapat maksimal 60. Itu cukup dingin karena kita pakai water cooling yang kita pakai pinky dari Darkface. Selain warna pinky, ada juga warna putih Darkface. Kemudian casingnya juga pakai Darkface DLM22. Selain warna pink juga ada warna putih, hitam dan juga green, hijau, mint. Jadi kalian kalau mau ngerakit PC tematik warna, kalian bisa milih-milih produknya Darkface ini. Komponen lain yang kita pakai buat menunjang setup pink kita adalah si B450M Steel Legend dari ASRock motherboard yang katanya limited edition. Hebatnya lagi, pas tadi kita masuk BIOS juga dia warnanya juga pink BIOSnya. Terus juga jangan ketinggalan sama Funtech Gaming Gear Sakura Edition. Buat main game tadi udah coba. Keyboardnya cukup oke karena dia Automo Blue, jadi clicky banget, nyaring banget, kedengeran. Terus juga mouse-nya kita bisa atur DPI-nya, jadi oke. Terus juga headsetnya surround, RGB juga. Headset stand-nya steady buat menopang si headset yang gede banget itu cukup oke lah. Terus juga yang perlu jadi catatan adalah mousepad-nya ini karena abu-abu soft, jadi kita harus jaga kebersihan. Dia gampang banget kotor soalnya. Overall, Pink Edition punya Funtech ini lumayan lah buat harga 1,5. Kita dapat warnanya juga oke. Terus juga kita bisa makin menjadikan warna setup pink kita jadi lebih
Kali ini mohon maaf kalau ada salah kata atau informasi. Jangan lupa like kalau kalian suka video ini, komen atau saran boleh banget tulis di bawah. Subscribe jangan lupa, dan boleh banget share kalau dirasa video ini bermanfaat. Jawara Media didukung sepenuhnya oleh Quadra Syndicate, retail komputer yang ada di Purwokerto, Semarang, dan juga Jogja. Ada juga Jawara PC dan Red Rocket Komputer. So, kalau kalian suka sama pink PC belakang ini, kalian boleh banget kontak marketing yang ada di bawah, nanya-nanya dulu tentang perpisian juga oke. Cukup sekian video dari Bambis. See you on the next video. Salam istimewa dari Jogja.